Apasotonde tabwera ndi nkhani yokhuzana ndi Jomo yemwe uja amene akusokosa tupena paliponse mpaka nakufika pokopa masisteri zona. Inde masisteri tikukopeka ndi ntchito za Jomo simpaka namuyendereni ndetu zinali kuti kumene kukambirana amwene 1212 Jomo kuitha chanichani ife zimenezi zatisangalatsa tifotokoze bwinobwino kuti zinakhala motani. Chabwino amene matsatiratu zomwe zimachitika mu Blantyre dzulo ndizonena kuti Jomo yake ija sanali mu office anali busy tikuyendayendatu mu street makamaka anakayenda m'misika ya ku Blantyre chakulimbe uko kukakumana nde kuti ndi machairman amavenda kunali tikuapanga clear inu mupite nde kuti noto mukakambirane ndi anthu anu kunena kuti malo akuti osagulitsirapo malonda mupite mudzikayala malonda anu nkati osabweretsa chipwirikiti ayi tikufuna nde kuti site ikhale ya clean komanso nde kuti muzikhala ma space oti anthu azitha kumadusa osati pena paliponse mwathethekana malo osayenera kugulitsa zinthu mugulitsapo zinthu muziyembekezera zotani nde kuti mudzikhala mukupanikizana umbava kumangochulukira awa ndipena waleti iya ndrama yanga yasowa pesi yangaso yarani yatsegulidwa zinthu ngati zimenezozo nde tapangani zone kuti no pakhala organization yabwino apa pakhale space yabwino mupite malo alimo nkati muzikagulisira nkati ayi mavenda adzatu panaibenso kuchita mwano ya mesa amaita usangalala kuti uyuyu ndi meya wathu uyuyu ndi wathu uyu ifeyo tidakhala zonena kuti zimene akuyankhula sizitisangalatsa koma ifeyo uyuyu ndi wathu uyu ifeyo tipita mkatimo eventually nde kuti makastomala adzozoti timapezekera mkati ndi azikatipeza mmenemo tipanga zimenezo zofanyana timamukonda me koma atakuona nkhope zachimwemwe zija ende anatopiratu yekha kumakamba zoti inetu sinimafuna zonena kuti ndizigwiritsa ntchito polisi yayi ndimafuna ndikakambirane anthuwa ndikaitokambira nawo ndekha mfuna ndikuwaziwa ndi anthu anga amenewa ndetu imeneyoyoto ndi mbali imodzi ya nkhani yathuyi koma pamene tikufuna tipange focus kwambiri mponena zonena kuti masisteri ampingo wa Katolika ataonano ntchito yomwe Jomo akupanga makamaka zija wapanga ndi ana amaskini kuwapanga trace bwinobwino ndikumapanga empower zawasangalatsa kwambiri mpaka natu muyendereni ku ofesi yake yayi ameya ifeyo ndi ntchito zimene mukupanga tisaname zatisangalatsa ndifeyo tikufuna tigwire nanu ntchito izizi yeti makamaka ya ana maskini okhayi anawa enawa ndionena kuti ndekuti alibe makolo awo chani nde ndofunikirabe zonena kuti ngakhale mukuwapasa mipamba chonchi ndekuti ifeyonso titengepo gawo lonena kuti tizitha kumapanga guide nthawi ina koma khana opase makhana ndi nthawi yabwino yonena kuti basi tizapanga guide famangokhala okha ngati ana nde tizembekezera zotani pamene tikumapasa uphungu wina wake chani kuapanga follow up kualondoloza kuti akupanga motani nanga za mabizinesi zawozo zikuyenda motani ndekuti zikhoza kutani zikhoza tikuchitira bwino ndefeyo tazipereka kunena kuti no tikufuna tigwire nanu ntchito limodzi kuti no pamene padzifunikirapo ifenso ndekuti tizitha kumabwirapo ndikuzathandizira ngati masisteri kupereka uphungu kaya ndizokhudzana ndi za mulungu kaya ndizokhudzana ndi moyo ngati munthu amene akuyenera akhalire tikuona kuti no tigwire ntchito limodzi osangokusirana nkumaombera m'manja kutali uko atekuntero Jomo yoto ndezinamusangalatsa mesa ndi zimene ndimayembekezera zimenezi ona ngati ntchito imene ndingagwire ndekha ndaona kuti ndongopanga initiative nde kuti ndiwafunikira tigwire ntchito limodzi partnership yobwere anthu amene akuona kuti akhoza kuthandizira kuti tigwire ntchito limodzi tiyeni tifike nde kuti tigwire ntchito limodzi kunena kuti no Blantyre akhale okonzeka ndithu zinthu zimenezi ziziyenda bwino ndithudi hayi anasangalala nazo Jomo nkhani imeneyi waipanga welcome and I think apereka ndi kuti ma provision kaya njira zotani kuti nomwe namakagwirire ntchito limodzi kaya imene papangira suggestion kuti kumakhani nthawi yocheza ndi anawa nanga sinanga ndi anatu at the end of the day to anawa ndi anawa amafunikira guidance khala opanda guidance ndekuti zosayendapo amafunika ndithu kumalondoloza bwinobwino mwe azikukhala motani zili pati zimafunika zonse ndithu ayi nkhani ndimeneyo akuti kodi simukumva pati ino ndi pati pamene simukumvetsetsa kuti no ifeyo tikufuna Jomoyo atakhala ndekuti no meya wamasite wonse muno ku Malawi ndi pati pamene simukumvapo
tufuna iye atakhala ndi kuti meya wa masite onse site ina iliyonse iye akhale meya fazani awitha of course osati literally kunena kuti no iyeyu ndi kuti mameya amene anasankhidwa mmajeni masite ena adzachosedwe makhale muyeyo ayi komano kunena kuti mwina mwake ajomo atachulukira bwanji kaya ndi kulilongweko tapanganiro style ya jomoyi osatenga zonena kuti aona ngati ndakopera iyayi tatengani imene iyi ntchito izigwiridwa motere kaya tatengani wakupangirani set example mene zikuyenazi zikhalira ndetaphunzirani pamenepo mupangenso choncho ndikumayambiriro ukulu kwa ntchito yanuyo ndikuti pamenepo mwatengano chani mwatengano foka kodi amenya chonchi ndikhoza kuphunzirapo chani ngapa inenso ndikuno kuti mavuto anga mudera langa lino musite yanga ino ndotani zakuti oni thamanga ndikalongosole zimenezo mulilongwemo meya wa mulilongwe kodi uli kutiso iweyo ufunika tikupanga search bwinobwino nthawi inake tibwesa dzina lako bwinobwino uli kuti kaya upanga chani tikuuze zonena kuti mulilongwe muli ma issues upiteno nkati munsika always ndekuti ndingoti mtown always ndekuti no everyday kupita kukupeneka kukapeza ndekuti asita kuthamangisana ndi anthu amene zomwezi mavenda kungoyala katundu oposa khala bwino nyana kuthamangisana nawo ndekuti no tizichita kulephera kuyenda ano ifeyo ngati anthu kuziyenda mosamala kuti no anytime ukhoza kungombana ndi venda akuthawa fandeta amangoti abwera sota sita anthu akuthamanga nyamula zikatundu zakuthamanga tabanikizana akufuna athawe ndi zikatundu zawo zija atikankha ndikuti gwesa tanyamula mafoni atiphwanyira mafoni zinthu ngati zimenezozo moti simungathe kupangano njira zabwino zoti mukhale pasi ndikukambirana ndi mavenda amenewo kuti mwina mwake mwapezere malo kuli malo ambiri nkati muja mukambirane mumvesesane bwinobwino basi ndekuti nasuntha zikagulise zinthu kwina simungapange zinthu ngati zimenezozo kondeti mangokhala kumeneko kaya ndiwenso ndani kaya sitikudziwaso zinafunika nthawi zina zake salary ya anthu amene wawo ambomawa tidzapatsaso based on performance osangonena kuti no salary ya meya atundendi 1 million itu nde basi mwezi una uliwonse kasanagwira ntchito 1 million kaya mangogona pa mpando nkonono 1 million maomonena kuti tizikhala pasi ndikumapanga evaluate kunena kuti meya wagwira ntchito bwanji amene wagwirira ntchito ndesanazipereka mangogona pa mpando amene itampasana 100,000 ntchito yake sanagwire ngati wagwira bwino ntchito mpasani 1 million I think izikhala yonjo otherwise apa ndesikugwira zikhala ngati mujamene zimakhala ali unabwera ku ntchito mawazi amene wagwira ntchito ndati osangoti mawazi amene wagwira ntchito koma ntchito yakoyo nditino malizatsi ako ndatino tiaone malizatsi ako osangoti ino ndagwira ntchito koma malizatsi ako tidziona zinthu zikusintha tete osati yayi ndagwira ntchito kongogona enepa ndabwera ku ntchito utangokhala yonje let's be serious magayi mwina masale watamaperekedwaso based on mene munthu akugwirira ntchito zingatechitero bwino pamenepo tingachosende kuti kanzimu kaulesi kamene kachuluka maofesi abomawa mwachisanzo ofesi ya meya wa kulilongwe amene sitikumudziwanso nkoma kuti ni ndani aya jomo apitirize riyowa akhalitse malinga ndi mene akuchitiramu long live kuti nomwina mwake tione zipatso zambiri zikuchitika and Blantyre kupangidwa transformed to be a better city yabwino yomweno tikhoza kumatengera ku example yabwinonso ndenkhani ziro apa tinena yonse tizikuwanani nazo ni nkhani za jomo zifukwa iyeyo nde everyday akumakhala nde kuti alitu pena paliponse kusokosa nde ife timangobweresatu zimene zikuchitikazo tipanga bwa muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemezanso maganizo anzathu akuti